E schéine gudden Owend, hei ass de Mamer Fernseh. An eisem éischte Bäitrag gi mer op den Hobbymoart, deen och dëst Joer nees eng Beräicherung am Mamer Kulturliewe war. Et ass den 13 ten Hobbymäert hei am Mamer Schlass. Si waren net alleguer am Mamer Schlass, mee vue dass op der Kap dee Sall net méi besteet, si mer elo am Mamer Schlass. An et sinn 19 Aussteller, well et sinn der 3, déi sech ofgemellt hunn, well se krank sinn. An dofir hoffen ech ower, dass déi heite vill Succès hunn, dass mer vill Visiteuren hunn, well et ass jo och den Erléis fir e gudden Zweck. D'Ënnerstëtzung vun eis zielt och virun allem eisem Syndicat d'initiative. Déi hunn gläich zwou Manifestatiounen dës Woch gehat. E Mëttwoch hate mer op der selwechter Plaz Ville et Village Fleury, wou d'Leit priméiert gi sinn fir hir Virgäertercher an Anlagen, déi se gutt an der Rei hunn. An haut de Mëtteg hu mer mat net manner wéi 19 Aussteller hu mer eisen Hobbymaart. Dat geet hei vu Postkaarte bis iwwer Limoncello, dee gemaach gëtt, Glasmolerei a Keramik, all aner Ausstellungen. An ech hoffen, dass bei dësem méi kale Wieder och dëst Joer nees iwwert de Weekend vill Leit sech hei wäerten afannen, fir d'Hobbykënschtler bei eis aus der Gemeng a selbstverständlech och doriwwer eraus, fir dass se kënnen déi flott Saache kucken. Dir gesitt, dass den Interessi op jidde Fall net nëmme vun eisem Syndicat d'initiative, mee och vun dem Gemengerot grouss ass, dass si hannert deem Hobbymaart stinn. Ech menge méi wéi d'Halschent vum Gemengerot ass de Mëtteg present um zwou Auer. Nicole, ech soen dir als Presidentin villmools Merci. Fuer mat dengem Tatendrang virun. A mir bleiwen am Mamer Schlass a mir kucken eis e puer Biller vum dësjärege Bazar vun de Fraen a Mamme vu Mamer un. Dann hu mir wéi all Joer haut op Pällemsonnden eise grousse Bazar mat engem gudde Menü mat waarm Ham, Gromperen an Gaardebounen. A mir hunn eng ganz schéin Tombola do stoen, hunn och nach vill Handaarbecht. Jo, an dann wëll ech deenen Merci soen, déi ëmmer déi Joren do d'ganzt Joer hinduerch hëllefen an och haut, well mer brauchen Hëllef. D'Mamer Schoulkanner aus dem Préscolaire, dem Cycle I, haten, wéi an de vergaangene Joren, Sue gesammelt, ënner anerem beim Liichtegoen, an hunn domatter de SCAP, dee sech ëm Kanner mat Verhalensstéierunge këmmert, ënnerstëtzt. Do si Kanner, déi hunn ëmmer e Kaméidi am Kapp an déi kréien op enger ganz extraer Plaz gehollef. An déi Plaz heescht SCAP. Sot mol eng Kéier SCAP! D'Fréijoer schéngt wierklech ukomm ze sinn. An och an der Ouschtervakanz hu mir e puer kulturell Héichpunkten. Dat hei ass de Concert vun der Chorale Sainte-Cécile vu Mamer ënnert dem Motto Rencontre musicale am Kinneksbond. Déi éischt Rencontre musicale hate mir 2012, mir sinn also haut un der véierter. Mir hunn eis permanent gesteigert an dëst Joer hu mir net nëmmen de Jugendchouer aus dem Conservatoire derbei, mee och nach de Kannerchouer. Dat heescht, dass herno, elo wa mer hei ufänke mat sangen, am Laf vum Owend 170 Jugendlecher, Kanner an och Erwuessener op der Bühn stinn. Ech giff soen, dee Jéngsten oder dat Jéngst hätt 6 Joer an deen Eelsten hätt der 86. Dat, Dir gesitt also, et ass eng formidabel Saach, dass mer kënnen zesumme sangen. Dat alles ënnert der Direktioun vun eiser sympathescher Dirigentin Sylvie Serra-Jacobs an um Piano, wéi gewinnt, de Cosimo Colacci. Ech wënschen e schéinen Owend an ech sinn iwwerzeegt, dass dat e flotte Concert gëtt. Dir héiert elo 4 Lidder aus dem Wierk Rendez-vous an dat Ganzt spillt sech of op der Place Stanislas zu Nanzeg. Dat éischt Lidd ass Joli Coeur. Dat Wuert Coeur heescht jo Häerz a gëtt mat engem C geschriwwen. Den Ausdrock faire le joli cœur steet fir être aimable, être charmeur, séduire, draguer. Mee et kann ee Chœur och mat engem ch schreiwen an dann heescht et Gesangchouer. Déi Kanner, Jugendlecher an Erwuessener, déi virun iech stinn, bilden e joli Chœur mat h an si wëllen iech soen, Il n'y a pas d'âge pour faire le joli cœur mat an ouni Buschtaf h. On a toujours l'âge des enfants d'âge, il n'y a pas d'heure pour faire le joli. Wat et mam Zauberer vun Oz a mam Lëtzebuerger, net nëmmen de Lëtzebuerger, op sech huet, gesitt Dir an eisen nächsten zwee Bäiträg. Bonjour, mäin Numm ass Sylvie Schummer, ech si Presidentin vun den Holzemer Flëntermais. Dat ass e Veräin, dee schonn zënter 1996 besteet a mir spillen all Joers Theater mat Jugendlechen an och mat méi klenge Kanner. Dëst Joer spille mer elo den Zauberer vun Oz an do hu mer elo ganz flott Jugendlecher, déi viru Joren, virun 20 Joer hei op der Bühn stoungen a selwer gespillt hunn, déi elo d'Regie maachen. Dat freet eis ganz besonnesch, well dat huet een hautdesdaags net ëmmer an de Veräiner. Well d'Aarbecht an de Veräiner geet e bëssen, de Benevolat geet e bësse verluer an der Gesellschaft. An wat ech wollt soen, dat ass, datt mir ëmmer frou si wa Leit do sinn, déi sech melle fir hei ze hëllefen. An elo duerch déi Jugendlech, déi sech gemellt hunn, hu mir natierlech och vun deenen aneren, déi ëmmer dobäi waren, och aktiv Memberen erëm kritt. Mee wann aner Leit nach interesséiert wären hei ze hëllefen, mir si fir all Member glécklech a frou fir se nei ze empfänken. Monni Hänni, soll ech Holz siche goen? Hm. Tatta Emily, soll ech Waasser an de Pëtz siche goen? Hm. Déi hu jo all Stëpp an den Oueren, 't ass keen, dee mat mir schwätzt. 't ass gutt, dass ech dech hunn, Toto. Hei zu Holzem ass et awer sou fad, 't ass ni een dobaussen, keng Frënn fir ze spillen, nëmme verdréchente Buedem, Piff a Stëbs. Komm mir spillen e bëssen. Hm, de Himmel zitt sech zu, dat gesäit net sou gutt aus, es kommt e gutt Donnerwieder op eis zu. Ech mengen, ech hänken d'Wäsch haut guer net op. Dat dote gesäit méi schlëmm aus wéi ech geduecht hu. Komm Heng, schnell an de Keller, do erof, läis dech! Toto, wou bass de dann? Komm schnell ënnerdaach. D'Theaterkëscht Gemeng Mamer huet haut den Owend Suite vun engem Programm, wou mer d'lescht Joer den éischten Deel haten, Lëtzebuerg, de Lëtzebuerger, an de Petit Put, de Pierre Puth an de Paul Dahm, déi hunn eng Suite dovunner gemaach an dat heescht Lëtzebuerg, net nëmmen de Lëtzebuerger. An mir sinn elo an der Paus an den éischten Deel, dee war scho ganz flott. Mir hu vill gelernt an et si vill Wuertspiller mam Lëtzebuergeschen, déi agebaut goufen. Dat Ganzt ass och e wéineg e Réckbléck an d'Geschicht. Dee Réckbléck ass witzeg an bon, mir hunn elo déi dräivéierel Stonn dat vill gelernt an et war ganz flott an ech hoffen, datt elo den zweeten Deel, dee gëtt garantéiert Grad esou flott an ech hoffen datt d'Leit och zefridde sinn wann se dann heem ginn. Wou d'Uelzecht durich d'Wisen sténkt, laanscht d'Sauer d'Karawane parken, wou no Masutt All Musel rout a facht, wou an der Stad vum Siegfried an der Melusine tëscht kalen Betons Fielsen eng schmuel Sträif bloen Himmel kräischt, wou d'Banken, Kierchtierm vun enger neier Relioun, penzeg Wolleken këddelen. Dat ass eist Land, fir dat mer géif heinidden alles ginn. Eis Stroossen an Haiser bauen Portugisen, eise Stol maachen Italiéiner, Tierken a Jugoslawen. Eisen Räichtom kënnt vu friemem Kapital. Friem Mammen bréngen eis Kanner op d'Welt. Mee fir de Rescht wëlle mer ënnert eis bleiwen, Lëtzebuerg de Lëtzebuerger. Mir wëlle keng Preisen sinn an och keng ginn. Mee Grossherzogins Gebuertsdag, do sti mer Schlaang zu Waasserbëlleg op der Bréck. Mir si frankophil, mee mir kucken de Fernseh. Mir sinn fir d'vereenegt Europa. Mä d'Äpp an d'Bieren, d'Zillebäckeren, d'Botschaen, d'Siddien an d'Portugise gesi mer am léifsten op de Réck. Mir wëlle bleiwen, wat mer sinn. Roude Léiw, huel se! An da wär et elo un der Zäit, fir mat e puer Zuelen ze kommen. Et heescht jo, d'Zuele géifen net léien. 1839, dem Stéchdatum vum Ufank vun onser Onofhängegkeet, dat sinn elo just 175 Joer hier, 1839 hat Lëtzebuerg 175.000 Awunner. Nom Krich 1947 291.000. An haut, genee gekuckt op den éischte Januar 2014, zielt Lëtzebuerg ronn 550.000 Awunner, 300.000 Lëtzebuerger, dat sinn nach 55. Prozent. An 250.000 Auslänner, déi hei wunnen, dat si 45 Prozent schonn. An iwwregens, Klammer, bei deenen nach 55 Prozent, deenen 300.000, sinn erëm 37 Prozent Lëtzebuerger um Pabeier, déi sech naturaliséiere gelooss hunn, a keng sougenannt Stacklëtzebuerger, wann et deen dann iwwerhaapt gëtt. An dann, dat wësst Der genau esou gutt wéi ech, spektakulär ass de Phänomen vun de Frontalieren. Där komme, léif Frënn, all wierteg 160.000 bei eis era schaffen. An anere Wierder, zesumme mat deenen 250.000 Auslänner, déi jo schonn hei wunnen, sinn all Schaffdag 410.000 Auslänner hei am Land. Dat mécht, sou hunn ech ausgerechent, pro Lëtzebuerger 1,37 Auslänner op der Kapp. Am Ganze wunnen hei bei eis iwwer 170 Natiounen, Nationalitéiten, loosse mer léiwer esou soen, virop d'Portugisen, dann d'Fransousen, dann d'Italiener an duerno déi aus der Belsch, déi aus Däitschland, wéi gesot, bis op 170, Lëtzebuerg, net nëmmen de Lëtzebuerger. Wann ech zum Thema Lëtzebuerg kee Virtrag, mä en Dréibuch, loosse mer soen, en Dréibuch fir e Science-Fiction-Film ze schreiwe gehat hätt, da wäre mer, léif Frënn, zwee Zenarien, zwee Zenarioen agefall, an de Kapp komm. Hei wär emol deen éischten Zenario, wou ech mer gesot hunn, Wann déi 410.000 Auslänner, déi wiertes hei am Land sinn, eng Kéier een Dag moies alleguer géifen am Bett bleiwen, also net virun d'Dier goen, Wéi geséich dann deen Dag zu Lëtzebuerg aus? Mäi Gott, hunn ech du festgestallt, dat wär mol guer net esou schlëmm, dat géif dach bal kengem opfalen, hunn ech mer geduecht. Villäicht op e puer Plaze, villäicht géif et eppes méi roueg, eng Grëtz méi lues eventuell zougoen. An de Klinicke vläicht, an de Spideeler an an den Altersheimer eventuell. Eventuell bei Help, Servior oder Hëllef Doheem e wéineg méi lues. E wéineg méi lues eventuell am Stroossebau an nach op e puer aner vereenzelte Schantercher. Bei den Entrepreneuren, de Promoteuren, de Vendeure vläicht méi lues. E wéineg méi lues an der Informatik. dem Assurancëwiesen, dem Bankewiesen, e wéineg an der Hotellerie, e bësschen an der Gastronomie, bei de Serveusen, bei de Garçonen an eng kleng Grimmel vläicht méi lues bei den europäeschen Institutiounen, de Grande Surfacen, de Supermarchéen, e wéineg méi lues an der Liewesmëttelbranche, Cactus, Auchan, Delhaize. E wéineg méi lues an de Geschäfter an an de Buttiker dorëmmer, bei den Taxie vläicht e wéineg, e wéineg am Nuetsliewen, e wéineg an der Industrie, e ganz bësselchen am Handwierk oder beim Bauer am Akerbau. An hei an do géifen vläicht vereenzelt e puer Botzfraen dorëmmer feelen. Schéin a gutt, mee dat wär awer och schonn alles. Wat soll da sinn? An Mir Lëtzebuerger wiere mol nees een Dag ënnert eis. An keen deen eis Plazen ewech hëlt an eis Mënz an d'Täsch stécht a keng Stauen op der Strooss, dofir eng propper Loft a keng Schlaangen am Biergerzenter, keng Schlaange bei der Pensiounskeess, keng Schlaange bei der Krankekeess a keng bei der ADEM. An. Mir kënnten de ganzen Dag mol nees Lëtzebuergesch schwätzen. An net wéi soss en français, s'il vous plaît. Souguer, léif Frënn, am Restaurant kéinte mer eise Lëtzebuerger Kascht och op Lëtzebuergesch bestellen. Eng Feierstengszalot, wann ech gelift. An net une salade de silex, s'il vous plaît. Eng Bouneschlupp, wann ech gelift, a keng gorgée d'haricots, s'il vous plaît. En Eisekuch a kee gâteau de fer. Mauséiercher a keng oreillette de souris, s'il vous plaît. Mä Paul, wéi gesot, Science Fiction. Dat war eis Emissioun fir haut. Mir gesinn eis den éischte Mee erëm. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.